pasado la 1 de la tarde con 5 minutos hora local. El requerimiento de la autoridad aeronáutica que permanezcan sentados ante el capitán ha divulgado la señal de abrochar cinturones y el avión está completamente detenido en su posición final. Los teléfonos celular podrán ser utilizados a partir de este momento. Otros equipos electrónicos deben permanecer apagados. En nombre de LAN y esta tripulación les pedimos a ustedes: al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus artículos personales. Tengan cuidado de los compartimentos superiores, ya que objetos pesados podrían caer. Pasajeros que tengan vuelos de conexión, por favor, contactar con nuestro personal de aeropuerto a la salida del avión. Es un agrado tenerlos a bordo. Hasta pronto. Muchas gracias por su preferencia. Ladies and gentlemen, welcome to Santiago. We have landed at 5 minutes p.m. local time. Aviation authority required to remain seated until the captain has dropped his and seatbelt. And the flight has come to complete the stop in our final decision. Use of cell phones is now permitted. More Android devices may not yet be used. I would like to say goodbye to all of the Hello Ground and the crew. Please make sure that take all your personal items with you and take care whenever the river happens, as heavy object may harm become disloyal and cruel. Once again with connected, please speak with our staff.